Wir müssen da des tagsüber nochmal zurück. Da gibt's nämlich auch eine schöne Sache. Wir uns jetzt müssen dann bald um die Siedlungen kümmern. Wo stellen wir denn die Rüstungen jetzt? Okay, ich sag schon nix mehr. Warte mal, falsch. Hey, wohin? Du siehst aus, als könntest du einen Muntermacher gebrauchen. Immer doch, Peipchen. Du musst aus deiner Power-Rüstung raus. Alles klar. Hey, sag einfach Bescheid. Und zwar, boah, die hat ganz schön, ich muss sagen, die Frau hat ganz schön, schau das an. So. Boah. Ja, da hätt ma ein bissel Gewand herinnen. Gleisgewehr. Plasmapistole brauchen ma eigentlich net. Den tun ma aa weg. Ah, dich tun ma weg. Wir brauchen die ganzen Sachen da. So. Kurzer Augenblick, jetzt tun ma da wieder speichern. Tja, was machen ma jetzt mit so viel Power-Rüstungen? Einmal alles verrahmen da. Haben ma ja sicher irgendwie. Ah, da. So. Da können ma ein paar Waffen rein tun. Die Auf-gut-Glück-Knarre wird uns leider schon ein bissel zu mager. Na, die Plasmagranaten, die Granaten nehm ich mit, die werden ma dann später mal brauchen für die Gunner. Na. Du bleibst schon da. Den tun ma weg, den tun ma weg. Dich halt ich ma noch weg. Tun ma aa dabei weg. Okay. Ah, da hat ma aa X01. Okay. Mein Rücken tut weh, meine Füße tun weh, alles tut weh. Ja, dann bitte. Machen Sie eine Therapie und es geht wieder dahin. Ah. Was hammer denn da jetzt alles? Müssen mer jetzt eigentlich genug haben. Boah, da kriegen mer viel Kleber zusammen. Bist du narrisch. So. Ah, da können mer eh nix machen. Grog, Grog, Grotznack, Grotzkack, Grützkack. Armeeuniform. Okay. Das is die orange. Wow. Ich bin begeistert. Nämlich gar net. Okay, die bringt uns e bissel Glück. Das Grog-Knack, Dingensbums, Dings vom Bums. Gunnerharnisch. Okay, das is der Scheiß. Das is der Scheiß. Hut des Einsatzgelehrten, Lederkombi, das is genau der da. Was machen mer jetzt mit dem ganzen Scheiß? Wir brauchen en Siedler, der nix tut. Du. Sehr brav, sehr brav, mein Schatz. Jo. Eigentlich, wir haben da jetzt eh schon lang nix mehr weitergemacht, gell? Mein Diverses. Kenny. Wann du schon deppert bist, aber net heute. Wir werden jetzt mal was machen, warte mal. Wie schaut's jetzt eigentlich aus bei die Werkstätten? Die Burg, Graygarden, da können wir was machen, ansonsten passt's eh. Noch en Schluck Kaffee. Warte mal, jetzt is da schon wieder so finster wie in einem Bärenarsch. Das wollt ich ja net. Und wie lang kann sie relaxen? How? Was? Embrace? Your sex appeal is 8. How about embracing Piper? Im Übrigen, ich hab mir da erlaubt, a kleine Mod zum Awwerladen. Ich möcht wissen, ich probier gern Mods aus. Tut mir leid. Embrace. Cid dance with. Cool. Wieso cool? Was kommt jetzt? Ich ahne Böses. Mei, is das süß. Mei, is das süß. Ja, und wie kann man das wieder anstellen? Da krieg ich Angst. Ah, okay, es hört nach einer Zeit selber auf. Sitzen. Warten, wir machen 5 Stunden, 6 Stunden. Dann is tagsüber und dann können wir da ein bissel was machen auch. Ja. Aha. So. Hoppala. Na, den können wir wieder net wegtun. Scheiß. Ja, wenn, dann gleich alles weg, oder? Wenn uns das Spiel schon zur Verfügung stellt. So. Die Couch können wir lassen, das is kein Problem. So. So. Wo sind bitte? Ah. Ah ja, ich hab neue Baumods auch hinzugefügt. Ich mein, das sind zwar eh die alten, aber durch die Reihenfolge hat sich das alles ein bissel verändert, gell? Also bitte net bes sein. Aber ich probiere es sehr gerne. So. Dann machen wir mal. Diese Melodie im Hintergrund ist schön. Sie ist simpel, aber schön. Na, ich will net so hoch bauen. Das will ich net. Das is ja net meins. Wart einmal. Nö. Ui, da gibt's ja da Alternativmöglichkeit. Diese, und dann setzen wir den Scheiß da zwischen einer und fertig. Dann brauchen wir ein paar Siedler. Das werden wir so machen, hätt ich immer gedacht. Was? Oh. Geil. Ein paar Zeltstrukturen. Ja, schaut geil aus. Ich schau nur grad, ob das was offen ist. Na. Hä? Ich hab eine Idee, wir werden da einfach hergehen und da sieben Böden können wir da noch bauen. Das ist nicht viel. Können wir den Burschen da auch wegtun? Na. So. Dann kriegt er nämlich da seitlich. Ein paar so Wände hin. Und dann nochmal die Böden. Dann haben wir da die Wände. So. Jetzt muss ich nur schauen, wo jetzt was drinnen ist, weil jetzt hat sich da ein bissel die Reihenfolge verschoben. Ah, da. Machen wir mal da einen großen Kanaster her, ein Generator. Na, das brauchen ma alles net. Das is a bissel a Schas. Wo waren denn die? So, viere werren ja wohl reichen da auffa. Na. Wo war jetzt der Strom? Ah. Crafting. Na, hat das jetzt net hier oder was? Ach so, okay. Entschuldigung. Du bitte. Danke. Dann Brahmin.